Oˇ, America mvuhˇmiˬ, mvuhˇ nyi hk'e hpfuhˇ, Visalia Fresno lo, chaw lo Sequoia National Park lo, hk'aw hk'oˆ lo taˇ la leh haˉ pui shiˍ htaꞈ hu a meh. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve awˬ te teˇ te hpehꞈ ve yoˬ chaw naˬ. Kuiˇ jaˇ law. Ngaˬ meh htaꞈ maˇ kuiˇ peuˬ law. Yawˇ yehˬ puˍ ciˇ gaˇ k'o k'o maˇ heˆ, ngaˬ meh htaꞈ shu g'uˇ suhˍ lo taˇ la leh gaˬ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ nawˬ htaˇ leh taˇ gaˬ. Ngaˬ nyi pawˇ sheh pawˇ jehˇ ha htaˇ leh taˇ gaˬ. Ngaˬ meh htaꞈ teˇ pawˆ keh maˇ jehˇ leh taˇ gaˬ. Yeah. So my wife already came out here 15 minutes ago. It took me. Okay, hold on. Okay. Okay.